Yadi mga padi mga madi riparohon tayo ni sira daga na sulod mga padi basi lang makasuda ta badaw damot ang sulod mga padi halo-halo ang nagsurulod haralo ang nagsulod mga padi hasta kasag sulod. Padi mga madi pag sintro nga ni mga padi sang palatandaan ta tulos ko na inariyaan kawe kay an palatandaan ta sini mga padi mga madi mauan haralang kaw ng mga bulod haralang kaw ng mga lubi haralang kaw ng mga punong kahoy kay ini na mga bubutrap ta wara lang inisin mga baluta wara mga buya kaya ang palatandaan ta sini mga lubi bulod nan mga kahoy ini na mga palatandaan ta mao inian ginangaranan sa bulan Sorsogon na dangop sa mga padihon ko pa lang kung gusto niyo maimod ang paghimo sa bubutrap yun lang yun mga padi sa unahan nakapin nakapicture imuda lang niyo mga padi para makakuha kamo sin ideya san paghimo san bubutrap yan mga padi mga madi basi lamang magbisita kamo mga padi sa YouTube pabisita man mga padi mga madi sa YouTube channel ko Padi Pards TV man gihapon yan pasubscribe man diretso mga padi mga madi dagano man dito ang mga video mga padi may mga pangibot man dito may paghimo man sa bubutrap yun sinakob na mga padi napagungpong lang mga padi pag titamaan ang lubid sa bubutrap masapin muna kita sa kamot para diri malanit pagbatak. Napagungpong mga padeho napagungpong pag titamaan na ang lubid pag natama ng mga padi ang kawit. Uy, good morning pa lang mga padi mga madi masuriaon na nadlaw yan tinamaan na ho oh mga padi ho titamaan na ho. Oy mga padi ini pa lang nagamit na kawit 5 kilos inatingga mga padi ini nalubid ka mga padi numero 12 ang gamit na lubid yan may upat na stainless. Ang lubid man naman mga padi sa bubutrap ta 14 do pa na lubid numero 6 kaya lang grabe na lumot kulay lumot na ho. Riparohon ta naman mga padi mga madi ang bubutrap ta nasa kuan na lang ini siyam na bilog mga tama na lang pang suda pero nakahatag pa man kita sa mga padihon tanan madihon na nagtarapo. Yan bago magbubutrap mga padi mga 2 kadupa bago magbubutrap imbubot ngulan ta didiho yan imbubot ngulan ta kay sasabit ta lang didi para irog sini na may hangin-hangin nan masulog diri kita awad yan nado ko may sulod ini mga padi. Kasag sulay bagyo nagsurlod mga padeho upat na kasag saro yun o 2 tulo upat mga padi mga madi pang duwatan na batak riparuhon ta naman sa irarom si kupunta naman sa irarom kung dagan ang sulod. Mga sulod man mga padi halo-halo ang sulod mga padi oh kasag isda sulay bagyo yadi pa mga padi mga madi nando kung dagang pasin na sulod si kupunta gihapon sa irarom. Damot pa sulod mga padi may mga pakul oh. Mga padi mga madi may pakul yan mga sulay bagyo pakul sulay bagyo mga padi ang nagsurlod halo-halo nagsurlod mga padi yadi pa mga padi riparunta badaw damot pa sulod mga padi hagawak iba-iba na klase na isda mga padi ang nagsurlod sigurado na talaga sini mga padi mga madi ang pangsuda ta yun pa lang mga padi mga madi kung naruyag pa lang kamusan mga video ko mga padi ang mga irog sini na video pasir man mga padi mga madi sini na video para magkairimod man san ibatan mga padiho nan mga madiho kay sa pag-share niyo mga padi mga madi sa ako video doon man ako mga padi mga madi hinhigusan para maghimo pa sin mga daghan na mga video. Ya hala mga padi mga madi hanggang didin lang sa ako video mga padi mga madi. Sigurado na sini ang pangsuda ta. Yun mga padi salamat unon sa pag-imod hanggang sa duruson sa ako video. Papalo naman mga padi mga madi, pa-like and share. Salamat.